bugün sizlerle birlikte hemen yapacağız. Bu oyun yok. Bu oyunu oynayacağız. Slime Road diye bir oyun. Google Play Store'da var. Ben bunu Google Play Store'a indirmedim. Bir tane arkadaşımdan aldım. Yok. Oyun. Buradaki şeylere basarsanız oyunu kaybediyorsunuz. Şu çemberin içindeki slime'lara dokunacaksınız. Eğer onlara dokunamazsanız puan alamazsınız. Bir tanesi mesela neyse. Hemen aşağı doğru ha. Biz bunu alayamayız koçum. Hemen hayır ya, diğerlerini kaybettik. Aha. Yarışmanın sonuna geldik gelemedik. Evet, işte budur ya. İşte budur. İkincisi geçtik. Video hala 2 dakika. Az kaldı 10. levele geçmeme. Hadi. Ve ona! Yes be! Video 1 dakika bile olmadan geçtim be. Onu kaybettik ya. Salam ya ben. Niye oradan gidiyorum ki? Heh. Hızlıca geçtim bak. Hızlıca geçeceğiz. Tek shot. Şunu al. Geliyoruz finale, az kaldı. Ne yukarıdaki? Aşağıda normal oldu işte. Puan kazandık ya. Şuradaki puana göre ona bakamam şimdi. Gördünüz mü, ona göre. Ya bir tane alabildik, var mı böyle bir şey ya? Heh. Lan nereye git lan?
Ya oğlum ya. Direkt geç işte. Heh, yapmam böyle. %55 puan veriyor lan. Biraz da 100 puan ver. Ah be 507 507. Abi. Geri zekalıyız la biz. Adam gibi oynamıyoruz. Hayvan gibi oynuyoruz. Oba. Lan. Yol bu. Tamam bu son. Hayır olmaz. Bu son. Tamam bu son. Cidden. Yenemezsem artık videoyu kapatacağım. Neyse arkadaşlar bu videoda burada sona erdi. Bye. Bye.